Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, bagaimana kabarnya? Kaifa haluk? Alhamdulillah bi khair. Alhamdulillah, mudah-mudahan teman-teman semuanya dalam keadaan sehat ya. Baik teman-teman, kita akan melanjutkan pelajaran bahasa Arab di pelajaran ke-6, yaitu hari ini akan membahas tentang hewan. Adarsus sadisu al-hayawanatu. Pelajaran ke-6 tentang hewan. Tapi sebelumnya kita awali dengan membacakan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman, amin. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan diawali dengan doa, pembelajaran hari ini mendapatkan ilmu yang manfaat dan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Baik teman-teman, di Adarsus Sadis al-hayawanat kita akan mengenal kosakata atau mufradat bahasa Arab tentang hewan. Tapi sebelumnya kita menyanyikan dulu ya mufradat atau kosakata dari hewan tersebut. Selamat mendengarkan. Mari kita belajar nama-nama binatang. Bakorun sapi, gonamun kambing, kitun kucing, kalbun gogok, namlun semut, ba'udatun nyamuk, dubabun lalat, arnabun itu kelinci. Hey, tuk tik tak tik, tuk tik tak tik, tuk tik tak, belajar bahasa Arab. Nah itu teman-teman, mufradat bahasa Arabnya tentang hewan. Nah teman-teman, suaranya yang bagus ya, jangan ikutin ibu agak pales nih. Iya teman-teman, sekarang kita menghafal satu persatu mufradat tentang al-hayawanat ya. Perhatikan dengan baik ya. Baik, mufradat pertama, perhatikan gambar berikut. Ikutin pengucapan bakorun, bakorun, bakorun. Iya teman-teman, apa artinya bakorun? Iya, terima kasih. Bakorun adalah sapi. Selanjutnya mufradat, perhatikan gambar berikut. Ghanamun, ghanamun, ghanamun. Iya, ghanamun apa artinya? Iya betul, terima kasih. Ghanamun adalah kambing. Mufradat selanjutnya, kitun, kitun, kitun. Ya teman-teman, kitun artinya apa? Iya, artinya kucing. Terima kasih. Mufradat selanjutnya, perhatikan gambar. Kalbun. Ikutin pengucapannya. Kalbun. Kalbun. Iya, arti dari kalbun adalah apa? Iya, kalbun adalah gogok atau anjing ya teman-teman. Perhatikan gambar selanjutnya. Namlun. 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 Ya, ulangi. Namlun artinya apa? Iya, namlun artinya semut ya teman-teman, ingat ya, namlun itu artinya semut. Selanjutnya adalah mufradat ba'udhatun. Ikutin pengucapannya. Ba'udhatun. Ba'udhatun artinya iya, ba'udhatun artinya nyamuk. Mufradat selanjutnya, perhatikan gambar. Dubabun, dubabun. Ikutin, dubabun. Iya, dubabun artinya apa teman-teman? Iya, dubabun artinya lalat. Mufradat yang terakhir, arnabun. Pengucapannya ikutin, arnabun. Arnabun. Iya, arnabun apa artinya? Iya, terima kasih. Arnabun artinya kelinci. Nah, itulah teman-teman 8 mufradat tentang hewan yang harus teman-teman hafalkan ya. Kita menyanyikan kembali ya 8 mufradat tersebut. Yuk bersama-sama. 1, 2, 3.
Mari kita belajar nama-nama binatang. Bakorun sapi gon namun kambing kitun kucing. Kalbun gogog namlun semut baudatun nyamuk. Dubabun lalat arnabun itu kelinci. Hei, tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak, belajar bahasa Arab. Baik teman-teman, alhamdulillah pembelajaran hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Tugas untuk hari ini teman-teman menghafalkan 8 mufrodat tentang hewan dengan menyanyikan lirik lagu Naik Delman ya. Nah teman-teman, kita akhiri pembelajaran hari ini dengan membacakan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.